Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan topik sedekah, atau dalam bahasa Arabnya sadaqah. Kita melayukan menjadi sedekah. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya kasihi sekalian, ditinjau dari satu sudut, sedekah adalah amalan yang paling istimewa mengatasi semua amalan. Tanpa menafikan kehebatan ibadah salat, tanpa menafikan kelebihan ibadah puasa, sabar, sedekah mempunyai kelebihan yang mengatasi semua bila ditinjau dari satu sudut. Untuk itu, mari kita baca dulu perkara utama untuk kita bahas pada pagi ini. Lihat muka surat 67 dari kitab wasiatku terhadap ahli keluargaku semasa hidupku dan sesudah wafatku. Halaman 67 hingga 71. Ustaz baca dulu. Sedekah adalah amalan yang sangat terpuji. Sedekah, amalan yang sangat terpuji. Sehingga Nabi SAW pernah bersabda, As-sadaqatu burhanun. Sedekah itu adalah bukti. As-sadaqatu burhanun. Sedekah itu adalah bukti. Kata Imam An-Nawawi ketika menjelaskan makna hadis tersebut, maksudnya sedekah adalah bukti iman seseorang. Sedekah adalah bukti orang itu ada iman atau mantap imannya. Nanti kita akan jelaskan mengapa sedekah itu bukti dengan makna tersebut. Amalan inilah yang sangat disesali oleh setiap manusia ketika akan menghembuskan nafasnya yang terakhir. Itu sebabnya banyak dari kalangan kita
memberi infak, sedekah, wakaf, selalunya pada hari Jumaat. Pagi ini paling banyak Ustaz terima WhatsApp dari jamaah yang telah bersedekah, yang telah infak. Dan Ustaz doakan, mudah-mudahan infak, sedekah, serta wakaf yang tuan-tuan dan puan-puan telah berikan akan mendapat ganjaran yang banyak, berlipat ganda di akhirat nanti. Sejak di alam barzakh lagi, sampai nanti di alam akhirat setelah kiamat, dia ada nilai yang sangat tinggi. Amalan inilah yang sangat disesali oleh setiap manusia ketika akan menghembuskan nafasnya yang terakhir. Bukan yang mereka sesali itu karena tidak haji, karena tidak umrah, karena tidak puasa, karena tidak salat. Walaupun semua itu adalah penting dan tinggi nilainya, tetapi yang dikesali oleh setiap orang yang sedang nazak, mengapa mereka tidak bersedekah? Nanti kita akan bacakan dalilnya. Orang yang bertakwa senantiasa bersedekah. Orang yang bertakwa yang akan lancar meniti siratal mustaqim hanya orang yang bertakwa. Dan ciri-ciri utama orang-orang yang bertakwa termasuk suka bersedekah. Apakah ketika senang atau ketika susah. Nanti kita akan bawa dalilnya. Mereka yang gemar bersedekah tidak akan hidup susah di dunia dan di akhirat. Lebih-lebih lagi di akhirat, dia tidak akan susah. Okey, itu poin penting yang akan kita bahas pada pagi ini. Pada pagi Jumaat yang penuh dengan keberkatan, kita bahas satu topik yang sangat istimewa, yaitu tentang sedekah. Itu sebabnya sahabat Nabi yang paling utama, Abu Bakar, beliau orang yang disenaraikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 10 orang yang garanti masuk syurga dari kalangan sahabat. Bukan salah seorang, tapi nomor 1, Abu Bakar. Apa gelaran Abu Bakar? As-Siddiq. As-Siddiq diambil dari kata as-sidqu. Akar kata yang sama untuk perkataan sadaqah. Okey, sekarang kita ingin lihat hujahnya, dalilnya. Ada atau tidak Pak Ustaz dalil, hujah, argumen tentang pentingnya sedekah ini? Ada. Dan banyak. Sila lihat ayat yang ke-10 dari surat Al-Munafiqun. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa anfiqu, maaf, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadukumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib فأصدق وأكن من الصالحين.
Dan belanjakanlah sebahagian dari apa yang telah kami berikan padamu. Belanjakanlah. Wa anfiqu, infaklah sebahagian dari apa yang telah kami berikan padamu sebelum datang kematian. Min qabli an ya'ti ahadakumul maut. Pastikan sedekah itu sebelum mati. Lalu ia berkata, Ya Rabbku, ya Tuhanku, mengapa engkau tidak menangguhkan kematianku sampai waktu yang dekat yang menyebabkan aku dapat bersedekah dan aku termasuk orang-orang yang saleh. Nah, ini yang Ustaz maksudkan. Setiap orang yang nazak, yang nyawanya akan dicabut, semuanya minta supaya Allah delay kematiannya. Tangguh sebentar saja. Untuk apa? Untuk membolehkan dia bersedekah. Fa'asaddaq. Dan aku menjadi orang yang saleh. Dia tidak sebut haji, umrah, salat, puasa, tutup aurat, ihsan pada mak bapak. Walaupun semua itu penting-penting belaka, tapi mengapa yang mereka sebut itu sedekah? Itu sebabnya kata ulama tafsir, ini memberi isyarat nilai sedekah itu sangat tinggi. Ini diperkuatkan lagi oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis sahih riwayat Imam Muslim. Apa kata baginda? Yaqulu ibnu Adam, mali mali, wa halaka ya ibna Adam min malika illa ma akalta fa afnaita aw labista fa ablaita aw tasaddaqta fa amdaita. Dengar baik-baik terjemahan hadis. Anak cucu Adam, yakni manusia, selalu berkata, hartaku, hartaku. Padahal tidaklah harta itu milikmu. Wahai anak cucu Adam, kecuali 3 saja. Manusia selalu berkata, itu hartaku, itu hartaku, itu hartaku. Kata Nabi, hei anak cucu Adam, hartamu yang sebenar 3 saja. Apa yang kamu makan lalu habis, apa yang kamu pakai lalu lusuh, dan apa yang kamu sedekahkan. Lalu kamu akan terima ganjarannya kelak di akhirat atau setelah kamu mati. Hadis riwayat Imam Muslim. Okey. Dengan adanya dalil 2 ini, sebenarnya banyak lagi dalam Al-Quran kalau kita tidak bawa. Berpuluh-puluh ayat yang menggalakkan agar kita bersedekah. Demikian juga hadis Nabi berpuluh-puluh kelebihan sedekah. Nah sekarang yang mustahak pencerahan. Pencerahan sangat mustahak. Sebagaimana pencerahan yang Ustaz kirim pagi ini. Yaitu perkataan yang sangat keliru yang digunakan oleh masyarakat ramai kita. Apa dia?
kalau kamu benar-benar cinta, sayang, kasih kepadaku, terimalah aku apa adanya. Perkataan ini seolah-olah mengandung makna tawadhu', rendah diri, humble. Sebenarnya tidak. Istilah itu sangat keliru. Kalau ayah, ibu sayangkan anak anda, terimalah anak anda apa adanya. Istilah itu sangat keliru. Bila si anak suka meninggi suara pada mak bapak, bila si anak suka berzina, bergaul bebas, jika si anak suka mencuri dan rasuah, lalu berkata pada mak bapak, terimalah anak anda apa adanya. Oh, itu istilah yang sangat keliru. Sebab tanda-tanda cinta dan sayang seseorang kepadamu, dia akan nasihati kamu. Dia akan luruskan akhlakmu. Kalau dia sebagai seorang ustaz, dia tidak boleh terima bila ada anak muridnya, Pak Ustaz, terimalah saya apa adanya. No. Menandakan ustaz berkenaan betul-betul sayang padamu sebagai anak murid, dia akan perbetulkan akhlakmu. Lebih-lebih lagi yang berkaitan dengan agama, akidahmu, yang suka kebomo, dia akan tegur. Amal ibadatmu yang banyak bid'ah, dia akan tegur dan ajak supaya ikut sunnah Nabi. Akhlakmu, dia akan betulkan. Dia tak akan terima apa adanya. Kecuali jika kamu sudah jadi orang yang baik. Silakan. Ustaz jawab dengan panjang lebar, mudah-mudahan perkara ini dapat difahami. Dan inilah sikap ustaz kepada para jamaah. Ustaz tak peduli jemaah marah ke tak marah ke, mana-mana yang syirik, ustaz katakan syirik. Mana-mana bid'ah, ustaz katakan bid'ah. Mana-mana yang dipostingnya hadis-hadis palsu, ustaz akan katakan itu hadis palsu. Jangan disebarkan. Walaupun orang yang tegur itu marah. Itu sebenarnya bukti cinta dan kasih yang hakiki. Terimalah apa adanya, itu kasih yang palsu. Okey. Itu sebabnya kata-kata tersebut ustaz beri pencerahan, bimbang ada orang yang tidak faham. Sila baca. Pencerahan tentang sedekah. Di antara ciri-ciri orang yang beriman ialah gemar bersedekah. Sedekah adalah bukti seseorang itu ada iman. Orang yang beriman melihat apa saja yang dia sedekahkan pasti akan diganti oleh Allah di akhirat nanti. Bukan sebagaimana sifat orang-orang yang terlalu materialistik, yang terlalu berfikir kebendaan, yang melihat sedekah sebagai mengurangi hartanya. Maksudnya, bila dia ada duit 10,000, lalu dia infak, sedekah, untuk masjid ke, untuk tahfiz ke, untuk makan minum dan pakaian santri,
sebagai ibu bapa asuh, dari 10,000 duitnya diinfaknya RM50. Orang yang materialistik, dia akan melihat duitnya akan berbaki atau tinggal 9,950, berkurang. Karena 10,000 dikurangi RM50 untuk sedekah, infak. Tapi orang yang beriman melihat dengan kacamata iman, dia akan melihat duitnya sebenarnya bertambah. Nampaknya memang berkurang, tapi bertambah. Tidak nampak di dunia. Sebab Allah Subhanahu wa ta'ala dan Rasulnya telah berjanji, Allah akan lipat gandakan sedekahnya itu yang dia tak terima sekarang, tapi dia terima nanti setelah dia mati di alam kubur. Hanya orang beriman saja yang boleh berfikiran begitu. Itu sebabnya mengapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut dengan bahasa singkat, as-sadaqatu burhanun. Sedekah itu bukti. Kata ulama tafsir, kata ulama hadis, khasnya Imam An-Nawawi, iman itu bukti, sedekah itu bukti orang itu ada iman. Diriwayatkan bahwa seseorang berkata, ini kita ulas hadis Nabi pula, itu hartaku, itu hartaku. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, harta milikmu adalah apa yang kamu makan. Akhirnya dari darah jadi tenaga, jadi kotoran, itu yang kita makan. Dan apa yang kamu pakai, lusuh, dan apa yang kamu sedekahkan, hadis riwayat Muslim, itu harta kita yang sebenar. Dengan bersedekah seseorang akan mendapat pertolongan Allah di dunia lagi sebelum di akhirat. Antara lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, wallahu fi aunil abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah pasti akan tolong hambanya selagi hambanya itu suka tolong orang lain. Antara lain sedekah. Oleh sebab itu jangan bakhil untuk bersedekah. Jangan lokek. Jangan kedekut. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menggalakkan sangat agar kita baca doa ini. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Allahumma inni a'udzu bika minal hammi wal hazan wa a'udzu bika minal jubni wal bukhli wa a'udzu bika minal ajzi wal kasali wa a'udzu bika min ghalabatid daini wa qahri rijal. Allahumma inni a'udzu bika min an uradda ila arzalil umur. Ya Allah, lindungilah aku daripada rasa sedih dan gundah. Lindungilah aku daripada sifat lemah dan malas. Lindungilah aku daripada sifat dungu, bodoh dan bakhil. Dan lindungilah aku daripada dikuasai oleh orang-orang tertentu dan hutang keliling pinggang. Dan lindungilah aku, ya Allah, daripada dikembalikan kepada umur nyanyuk.
InsyaAllah doa ini Ustaz sudah kirim semalam untuk grup tertentu. Tapi insyaAllah hari ini Ustaz akan share dengan semua grup. Sebab dia sangat mustahak. Lebih-lebih lagi kalau dibaca habis salat subuh. Dia termasuk doa yang sangat-sangat digalakkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu daripada permohonan kita agar Allah lindungi kita daripada sifat bakhil, lokek, kedekut, tangkai jering. Sebab sifat tersebut akan merugikan diri sendiri. Jangan menyesal ketika sudah naza', sebab ketika itu sudah tidak ada gunanya lagi. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut, kualiti sedekah, infak tak sama ketika kita sedang sehat dengan kita sedang sakit. Tak sama. Dia punya value. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam salah satu riwayat menyebut, kamu bersedekah dengan 1 dirham, ketika badanmu sehat dan kamu memerlukannya. 1 dirham itu adalah lebih baik daripada kamu bersedekah 1000 dirham ketika kamu sedang naza'. Sebab orang bila dah mati, punya fikir, alah tak ada gunanya lah, tinggalkan untuk ahli waris, mereka semua dah mampu. Cucu tolong keluarkan duit dalam akaun, sedekahkanlah seberapa yang ada. Ini atau opa, nenek dah tak lama lagi rasanya. Walaupun kita tidak nafikan dia berfaedah, tapi barangkali ketika itu kita sudah tidak merasa perlu lagi dengan duit. Tetapi ketika kita sedang memerlukan, lebih-lebih lagi dalam PKP, banyak keperluan, income kita terjejas, namun kita tetap bersedekah. Ini yang dimaksudkan oleh Nabi. Bersedekah dengan 1 dirham ketika kamu memerlukannya. 1 dirham better, khairun, daripada 1000 dirham ketika kamu sudah tidak memerlukannya lagi. Oleh sebab itu, kalau ingin bersedekah, bersedekahlah selagi sedang sehat. Walaupun dalam jumlah yang tidak begitu besar. Allah melarang orang-orang yang beriman agar jangan dilalaikan oleh harta dan anak-anaknya. Jangan dilalaikan oleh harta dan anak-anaknya daripada mengingati Allah. Ini Allah sebut 1 ayat sebelum ayat tadi. Kalau tadi Al-Munafiqun ayat 10, ini Al-Munafiqun ayat 9. Apa kata Allah? Coba dengar baik-baik. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa auladukum an dzikrillah. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an dzikrillah. Wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Orang-orang yang beriman,
Janganlah hartamu dan anak-anakmu melalaikan kamu dari mengingati Allah. Lalu penghujung ayat menyebut satu ancaman. Barang siapa yang berbuat demikian, merekalah orang-orang yang merugi. Maksudnya, siapa yang dapat dilalaikan, dilekakan oleh anak dan harta, bakhil, karena yang difikirkan anak saja, bakhil, karena takut harta berkurang, akhirnya mereka jadi orang yang rugi. Itu ayatnya. Ayat 9 surat Al-Munafiqun. Siapa yang berbuat demikian, maka merekalah orang-orang yang merugi. Apa selanjutnya? Ayat berikutnya. Selanjutnya pada ayat berikutnya, yakni ayat 10 Al-Munafiqun, Allah memberi bimbingan kepada kita supaya terhindar dari sifat tercela tersebut. Apa kata Allah? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Berinfaklah kamu, belanjakanlah sebahagian dari apa yang telah kami berikan kepadamu sebelum datang kematian kepada salah seorang di antara kamu. Pastikan infak itu sebelum kita mati. Itu sebabnya ada satu perkataan para ulama. Pertanyaan. Kita ni sayang pada diri kita ke atau sayang kepada ahli waris? Kita ini sepatutnya menyayangi diri dulu ke atau menyayangi ahli waris, keluarga? Kalau jawabannya kita mesti sayang diri sendiri dulu agar terhindar dari api neraka, buktinya ayat 6 dari surat At-Tahrim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Orang-orang yang beriman, peliharalah dirimu dulu dan peliharalah ahli keluargamu dari api neraka. Ini bukti. Agama suruh kita kena jaga diri dulu. Itu sebabnya dalam ilmu dakwah ada satu istilah, aslih nafsak summa aslih ghairak. Aslih nafsak summa aslih ghairak. Perbaiki dirimu, kemudian perbaiki orang lain. Itu sebabnya dalam urutan ayat Quran, khasnya dalam surat Wal Asri, seluruh manusia dalam kerugian kecuali mereka yang beriman, illal ladzina amanu. Kemudian apa sambungannya? Wa amilus salihati. Apa yang dia telah imani, yakini, dia amal untuk dirinya. Itu amal saleh. Apa setelah itu? Wa tawasaw bil haq. Berpesan-pesanlah kebenaran itu untuk orang lain, yaitu dakwah. Itu sebabnya
menurut urutan dakwah, dia terletak pada third step. Third step. Langkah yang ketiga. Langkah yang pertama, mantapkan iman. Illal ladzina amanu. Second step, amalkan apa yang kamu sudah mengetahui. Amalkan. Wa amilus salihat. Wa tawasaw bil haq. Sebar-sebarkan dakwah kepada orang lain. Sama dengan ayat tadi. Dan yang keempatnya pula, sudah berdakwah, awak mesti sabar. Sebab orang suka banyak, orang benci juga banyak. Sabar. Bukan saja orang yang hina, awak juga mesti sabar, dapat menahan bila orang puji. Jangan riak. Sebab sabar maknanya menahan. Sama ada terhadap cacian orang atau terhadap pujian orang. Sabar. Itu sebabnya kata Imam Asy-Syafi'i, andai kata Allah tidak turunkan Al-Quran 30 juz, tak, Allah turunkan 3 ayat saja dalam surat Wal Asri, niscaya sudah memadai bagi manusia untuk mencari kebahagiaan yang hakiki. Iman, amal saleh, dakwah, dan sabar. Berbalik kepada persoalan. Beberapa pengajaran yang dapat diambil dari ayat di atas. Nah, ini dia tafsirannya. Apa dia pengajaran yang dapat kita ambil dari ayat-ayat di atas? Pertama, agar kita tidak dilekakan atau dilalaikan oleh harta dan anak, maka kita hendaklah menafkahkan sebahagian daripada apa yang Allah telah anugerahkan kepada kita. Allah gunakan istilah nafkah sama dengan makna sedekah. Nafkah atau infak. Anfiqu maknanya infaklah. Perintah nafkah atau infak selalu diartikan dengan membelanjakan. Membelanjakan dalam bahasa Melayu selalu dikaitkan dengan harta. Padahal sebenarnya maksud infak atau memberi nafkah sama, memberi nafkah dengan infak sama. Lebih tepat diartikan dalam bahasa Inggeris dengan to spend. Infak atau nafkah selalu diartikan dalam bahasa Melayu membelanjakan. Bila membelanjakan selalu dikaitkan dengan harta. Padahal infak itu bukan sekedar membelanjakan harta. Itu sebabnya dalam English, kalau tidak salah, selalu digunakan spend your time. Betul? Spend your money. Spend your knowledge. Termasuk. Spend awak punya tenaga, kekuatan. Malah terhadap apa saja yang Allah anugerahkan kepada kita, kita hendaklah nafkahkan. Bukan dengan makna terhad kepada membelanjakan. Manfaatkan, pergunakan. Allah Subhanahu Wa Taala beri kita telinga. Spend awak punya pendengaran untuk mendengar ceramah-ceramah agama. Sebab ada manusia tak suka dengar ceramah agama, tak suka mendengar tazkirah, tak suka mendengar nasihat-nasihat.
tak suka mendengar ayat-ayat Quran dibaca. Ada. Itu termasuk orang yang tidak spend nikmat telinga. Allah beri kita mata, spend awak punya penglihatan untuk melihat kebesaran Allah. Allah beri kita lidah, spend awak punya lidah untuk menyampaikan kebenaran kepada umat, untuk menegur umat apabila mereka melakukan kemungkaran seperti syirik, bid'ah, dan bermacam-macam maksiat. Jangan membisu. Spend awak punya umur untuk mendapat keberkatan Allah dengan salat, baca Quran, ihsan kepada orang yang berhajat. Yes, itu makna infak. Bukan terbatas kepada membelanjakan. Sungguh banyak anugerah Allah yang telah kita terima. Bukan hanya dalam bentuk harta. Allah anugerahkan kita lidah yang dengannya kita bertutur. Telinga yang dengannya kita dapat mendengar. Akal yang dengannya kita boleh berfikir. Dan lain-lain. Semua itu anugerah ilahi yang kita perlu spend, yang kita perlu berikan kepada pihak yang memerlukannya. Jadi sedekah jangan dibatasi hanya dengan harta. Sebab ada satu riwayat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dikatakan pernah bersabda, "Man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi." Siapa yang punya harta, bersedekahlah dia dengan hartanya. "Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatihi." Siapa yang mempunyai tenaga, kekuatan, bersedekahlah dengan tenaganya. Nah, yang terakhir, wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi'ilmihi. Barang siapa yang mempunyai knowledge, barang siapa yang mempunyai ilmu pengetahuan, bersedekahlah dengan ilmu pengetahuannya. Nah, ini dia makna infak atau sedekah. Tidak terbatas pada harta saja. Seorang jemaah meninggal dunia beberapa tahun yang lalu. Lalu istrinya kontak Ustaz, "Pak Ustaz, saya nak beri beberapa pakaian. Allah yarham. Mungkin Ustaz berminat atau paling kurang Ustaz pakailah supaya Allah yarham itu dapat ganjaran." Satu di antara yang dia hadiahkan kebetulan powernya sama, kacamata. Ustaz selalu pakai. Ini biasanya Ustaz untuk baca. Ada yang bagi jaket. Ada yang bagi cincin. Kadang-kadang Ustaz pakai untuk memenuhi hajat isteri Allah yarham. Beberapa orang, bukan satu orang. Itu namanya infak. Yang apa bila kita guna dan pakai, yang memilikinya akan dapat ganjaran di alam barzakh lagi sebelum di alam akhirat. Ustaz tidak boleh kata Ustaz dah cukup, pakaian dah cukup. Tak boleh. Untuk jaga hati,
jamaah berkenaan ustaz terima apa adanya. Walaupun tidak selalu, sekali-sekali ustaz pakai dengan harapan yang bersedekah itu akan dapat pahalanya di alam barzakh. Allahu akbar. Itu cantiknya agama kita. Gunakan lidah untuk memberi nasihat agama. Ini dia. Lidah untuk memberi nasihat agama. Membaca Al-Quran. Berzikir. Gunakan akal untuk memikirkan akan kebesaran Allah. Gunakan telinga untuk mendengar ceramah agama dan lain-lain. Semua ini membawa makna infak. Itulah sebabnya ada istilah spend your time, spend your money, dan lain-lain. Infak lebih tepat diartikan dengan to spend. Bukan sekedar membelanjakan, walaupun tidak salah itu diartikan. Cuma bimbang bila disebut membelanjakan, kita hanya terfikir terbatas pada harta saja. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagus juga Ustaz bawa kisah sahih ini. Muhajirin dari Mekah berhijrah ke Madinah. Dipanggil Muhajirin. Pengikut setia Nabi Muhammad orang Madinah dipanggil Ansar. Kondisi ekonomi Muhajirin di Madinah tak sama dengan orang tempatan. Ansar, orang Madinah. Mereka hidup miskin. Tidak ada harta. Walaupun duduk di Madinah, mereka kaya raya. Ada kebun korma. Ada onta sekian ekor. Ada keledai sekian ekor. Lalu berhijrah. Betul tak semua itu tidak boleh dibawa? Tidak menyelamatkan diri, hijrah saja. Kadang-kadang tak selamat. Tidak menyelamatkan diri. Macam mana tidak bawa harta? Apalagi pemimpin-pemimpin Quraisy kafir mensyaratkan, jika kamu ingin ikut Muhammad ke Madinah, pergilah sebatang kara. Jangan bawa hartamu. Itu syarat. Akhirnya demi agama, demi menjaga akidah, demi sayangnya, kasihnya kepada Allah dan Rasulullah, mereka pindah. Pendek cerita. Salah seorang muhajirin berkata, "Ya Rasulullah, kami hidup susah di Madinah. Berbeza dengan orang-orang Ansar yang banyak harta, mereka boleh bersedekah dengan harta mereka." Apa kata Nabi? "Wahai Ansar, orang Madinah, sahabat-sahabatku, ketahuilah olehmu, at-tahlilu sadaqah. Kamu sebut la ilaha illallah, itu ada nilai sedekah. Wa tasbihu sadaqah. Subhanallah, itu sedekah. Maknanya ada nilai pahala di sisi Allah. Wa tahmidu sadaqah. Alhamdulillah, sedekah. Al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar sedekah. Kamu berdakwah, mengajak orang berbuat baik dan mencegah orang berbuat jahat, itu adalah sedekah. Kamu mengangkat barangan, menolong orang mengangkat barangan untuk diangkat ke atas kenderaan, kuda ke onta, itu adalah sedekah. Kamu
bermanis muka ketika berhadapan dengan orang lain, sedekah. Sampai-sampai kata Nabi, minta maaf, kamu memuaskan nafsumu dengan istrimu yang halal adalah sedekah. Seorang sahabat sampai bertanya, "Ya Rasulullah, perbuatan memuaskan nafsu terhadap pasangan yang halal juga ada nilai sedekah?" Nabi hanya menjawab dengan pertanyaan, "Bagaimana pendapatmu, wahai sahabat, bila dia memuaskan nafsu seksnya dengan wanita-wanita pelacur, wanita-wanita jahat?" Sahabat langsung menjawab, "Tentu saja membawa dosa, ya Rasulullah." Nah, begitulah apabila dia memuaskan nafsunya di tempat yang halal, istrinya. Ada nilai sedekah di situ. Cuma nasihat Ustaz, jangan sedekah dari sudut itu saja. Tidak beritahu begitu luas makna sedekah dalam Islam. Kita berbalik kepada dialog Nabi dengan Ansar tadi. Kami tahu, ya Rasulullah, tasbih sedekah, tahmid sedekah, isti'azah sedekah, amar ma'ruf nahi munkar sedekah. Tapi orang Ansar juga dapat lakukan perkara itu. Cuma lebihnya mereka, selain sedekah dengan tahlil, tasbih, tahmid, mereka ada harta untuk disedekahkan. Kami tak punya. Apa jawab Nabi? Perkara itu jangan kamu tanya, sebab itu hak Allah. Dia memberi rezeki dalam bentuk harta kepada siapa yang dia kehendaki. Ada yang kaya, ada yang miskin. Jangan tanya dari sudut itu. Tapi aku hanya hendak jawab. Kononnya dakwaan kamu tidak ada harta tak boleh bersedekah. No. Sedekah itu sangat luas. Nah, ini menguatkan lagi makna infak tadi. Spend apa saja yang Allah telah bagi pada kita. Telinga, mata, akal, lidah, tenaga. Tapi pastikan sebelum mati. Mengapa sebelum mati, Pak Ustaz? Sebab bila nyawa dah dicabut, semua tidak function. Walaupun telinga tak rosak, mata tak rosak, lidah tak rosak, tapi semua tidak function. Tangan tak function. Kaki tak function. Betul tak orang yang mati? Mereka semua diusung ke kuburan. Mereka tak boleh jalan sendiri. Betul tak? Itu yang Ustaz maksudkan. Segala-galanya anggota pemberian Allah ini tidak function. Hingga ke kuburan pun terpaksa diusung. Bayangkan kalau jenazah boleh jalan sendiri, barangkali Pak Imamnya yang lari dulu. Tidak memberi kepahaman. Sedekah, infak, lakukan sebelum awak mati. Itu sebabnya menjawab pertanyaan tadi. Kita sepatutnya sayang kepada ahli waris ke atau sayang pada diri sendiri? Bila jawabnya diri sendiri, yes, itu betul. Kemudian baru ahli waris. Mengapa harta yang kamu miliki semasa hidup kamu bakhil? Hanya fikir
Nanti untuk ahli waris, nanti untuk ahli waris, nanti untuk ahli waris. Mengapa untuk diri sendiri tidak diutamakan? Ustaz tidak bermaksud semuanya. Bukan begitu. Ada untuk ahli waris. Tetapi banyak orang melupakan dirinya sendiri. Nah, yang ketiga, terakhir, pencerahan terakhir. Hanya saja dalam ayat ini disebut sebelum datang kematian. Nah, ini dia yang Ustaz maksudkan tadi. Ini memberi isyarat kita disuruh agar mempergunakan apa saja anugerah Allah sebelum kita mati. Semua pemberian Allah yang kita miliki sudah tidak berguna lagi jika kita sudah mati. Telinga, mata, kaki, tangan tidak berfungsi lagi bila kita sudah mati. Sungguh tepat nasihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Irtanim khamsan qabla khamsin. Gunakanlah yang 5 sebelum datang yang 5. Apa dia yang 5 itu? Gunakan masa mudamu sebelum tuamu. Pergunakan masa sehatmu sebelum sakitmu. Pergunakan masa kayamu, kecukupanmu sebelum datang miskinmu, fakirmu. Yang keempat, gunakan masa lapangmu sebelum masa sibukmu. Sekarang umur 60 dah pension, kita ada masa lapang untuk dengar ceramah agama. Kalau dulu masa muda sedang bekerja, selalu tak ada masa saja untuk tambah ilmu. Nah, sekarang ada masa. Bukan hanya ada masa, dalam PKP lagi banyak masa berada di rumah. Banyak masa untuk mendengar ceramah online. Tapi masih ada juga orang tidak manfaatkan. Lebih suka nonton TV, nonton video, dan lain-lain. Tapi tidak melibatkan diri dengan majlis ilmu. Ada. Hati-hati. Kata Nabi, manfaatkan masa lapangmu. Itu sebabnya 40 tahun lebih kurang Ustaz berdakwah. Offline. Pergi merata-rata tempat. Dengan adanya PKP, Ustaz buat online. Sudah masuk tahun kedua sekarang ini. Sebab Ustaz buat online ini bermula bulan Mac atau April 2020. Hampir setiap hari. Dan Alhamdulillah, kita yang selama ini Ustaz tidak dapat bimbing, sekarang kita boleh bimbing melalui Facebook, melalui Zoom. Dan terakhir beberapa hari yang lalu, Ustaz sudah mula gunakan pula Google Meet, Google Meeting. Google Meeting. Semacam Zoom juga. Masya Allah. Kemudahan demi kemudahan boleh kita manfaatkan. Jangan duduk diam. Manfaatkan masa sebaik-baiknya, masa lapang. Nah, yang terakhir, Pak Ustaz, kami dulu masa muda tak begitu ingat sangat dengan menambah ilmu. Kami dulu terhadap suruhan-suruhan Allah tak sempurna kami lakukan. Terhadap larangan-larangan Allah banyak kami langgar. Macam mana Pak Ustaz? Ingat nasihat Nabi yang kelima. Manfaatkan masa hidupmu sebelum matimu. Jangan bimbang dulu banyak buat dosa. Jangan bimbang. Segera tobat.
Sebab kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, "Innamal a'mal bil khawatim." Sesungguhnya amal yang paling menentukan nasibmu setelah mati adalah amalmu yang terakhir. Kondisi kamu sebelum kamu mati. Sebab itu tambah ilmu agar semakin sempurna akidah kita, cara ibadat kita. Apalagi kita sudah mula bahas satu kitab yang terbaru, 12 panduan ibadat pada Allah. Tekuni. Satu demi satu. Oleh sebab itu, berbahagialah, beruntunglah orang-orang yang sempat mengikuti majlis ilmu, menekuni majlis ilmu, sehingga semua kita layak mendapat husnul khatimah. Atas dasar itulah para ulama membuat satu formula, kaedah yang sangat-sangat menggembirakan walansia, warga lanjut usia seperti kita. Umur 60, 65, 70, 75, 80, 90. Ustaz teringat beberapa hari yang lalu telah meninggal Mak Tok. Itu jemaah ustaz yang sangat tua, umurnya 90 tahun meninggal dunia. Sangat rajin mengikuti majlis ilmu sebelum PKP dulu. Sehingga dikatakan oleh anaknya, sebelum beliau meninggal dunia, beliau nampak ustaz. Mungkin demikianlah sayangnya beliau terhadap ustaz yang membimbing beliau sampai ternampak-nampak seolah ustaz datang melihat beliau yang sedang sakit. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu sebabnya kaedah menyebut al-ibrah bikamalin nihayah la binaqsil bidayah. Yang menjadi ukuran di sisi Allah adalah kesempurnaan pada penghujung hayatmu. Bukan yang menjadi ukuran di sisi Allah serba kekurangan di masa mudamu. Ustaz ulang sekali lagi. Berdasarkan sabda Nabi, yang menjadi ukuran di sisi Allah adalah kesempurnaan. Yang menjadi ukuran di sisi Allah adalah keadaanmu ketika kamu akan mati. Akhir hayatmu. Itu yang menjadi ukuran. Kalau muncullah kaedah yang menjadi ukuran di sisi Allah adalah kesempurnaan pada akhir hayatmu. Bukan yang jadi ukuran di sisi Allah serba kekurangan di masa mudamu. Sebab kita semua tanpa kecuali, termasuk ustaz, bukan sempurna sangat pun ketika muda dulu. Tapi kita berusaha, mudah-mudahan kita semua mendapat husnul khatimah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosaku dan dosa kedua ibu bapaku. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, pagi ini kami dapat memahami lebih luas lagi makna sedekah. Begitu tinggi derajat sedekah, sehingga ia disesali oleh setiap orang yang sedang nazar sambil memohon, ya Allah, tolong lambatkan kematianku walau sebentar supaya aku boleh bersedekah.
Ini memberi isyarat sedekah sangat tinggi nilainya di sisimu, ya Allah. Oleh sebab itu berilah kami dorongan, taufikmu, restumu untuk bersedekah. Walaupun dalam jumlah yang tak seberapa. Tapi itu menjadi amalan kami. Supaya kami layak mendapat ganjarannya di akhirat nanti. Itu sebabnya Rasulmu pernah bersabda pada setiap pagi, malaikat di langit, ada 2 malaikat di langit menyeru, "Oh Tuhan, berilah gantian kepada orang yang suka memberi sedekah." Dan berkata malaikat yang satu lagi, "Oh Tuhan, Engkau musnahlah harta orang-orang yang kedekut." Hadis ini hadis yang sahih. Oleh sebab itu berilah kami kekuatan, ya Allah, untuk bersedekah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma akhtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.